Uwaga, światła, kamera. Ships 2017 i wcale nie jest to gra o owcach. Świetny żart na rozpoczęcie. Witam serdecznie, ja się nazywam Niklaus i muszę ściszyć tą muzykę. I to jest gra, tak zwany symulator Lecha Wałęsy, czyli gra o robieniu statków. No, to nie wiem, nie mam pojęcia jak to będzie wyglądało, czym to się będzie jadło, ale jestem niesamowicie ciekawy. New game, także testujemy, moi drodzy. Welcome. You'll have to buy first ship. No dobrze, kupimy. Jak każą, to kupimy. Jasne, czemu nie? Kurka, jak to mówił prezes Kozłowski, kurka wódka. Here is manufactured one of the biggest container ships ever made, world ship. Biera. Go to shipyard. Welcome to ship renovation mode of ships 2017. Your objective in this mission will be repairing ship. Damage scale is represented by 4 damage states: grey, red, yellow and green. Broken grey state means that part is completely damaged and need replacing. Cost of such repair is very expensive. Okay. Has been replaced. Czekajcie, ja może zrobię taki mały motyw, że tą kamerkę dam gdzieś tak tutaj na razie. Zobaczymy. Heavily damaged red state means the part is quite damaged and needs repairing. Cost of such repair is expensive. Powtarzaj za lektorem. Damaged yellow state means the part is damaged and can't be repaired. Cost of such repair is average. 2000 tysięcy, czyli ile? 2 miliony. Undamaged state means that part is in a good condition and doesn't need repair. Alright then. Kurde, wygląda poważnie. No i co teraz? No i co teraz? A tu jest coś zdupione. Wszystko trzeba wymienić. Listen and repeat. A widzicie, ship-ho, kadłub jest zdupiony. A? Dobra, repairujemy. Has been repaired. Co jeszcze tutaj? Side propeller. Boczna śruba. Jest zdupiono. Replace. Mam kurde hajs, stać mnie. Side propeller jest też. Repair. Bejcą pierdolnąć. Ja. Side propeller. Malfunction. Dobra, repairere. Dźwięki tak. Nie no, dźwięki dobre, ale te mewy? Te mewy to normalnie jakby człowiek nad morzem był. Chcecie zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że jesteście w Gdańsku albo w Gdyni. I naprawiacie, kurde naprawiacie statek. Hose gear. Replaced. Mewy aż nos swędzi. Biała mewa! Barman wódkę chłodzi. Nie, jak to było? Wódka już się chłodzi. Barman koks dowozi. Ship is ready. New mission available. Będzie wodowanie? What the fuck? Co? A mnie na to nie stać. New mission ever. O, patrzcie! Polska jest, ale jaja.
Daily work. Your task is to load 5 containers on board on... A nie, one of the largest container ships. Patrzcie, a jest Polska w grze. Kurde, a jest duma. Polish and proud. Jest Polska. Jest, mojego miasta nie ma, Górnego Śląska nie ma, on jest tutaj. Dobra, robimy. Ja dla kasy zrobię wszystko. Welcome to first tutorial mission of ships. This is the button banner the best information about them. Let's figure money. The current objective. Breathing. Hell zajebali, no. This button set current speed, baba biba buba buba. Dobra. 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 O curwa! Ja już to widzę. Będzie zabawa. Będzie zabawa. Ej, idzie kamera obrócić. Ja. Muszę to ściszyć. A, nie idzie. Dobra, sorry. O, to dupca. Chujowa robota. Misja Trevorem w GTA. Tak. Kontenery powracają, mój koszmar. Dobre. Exactly. Almost. Ej, no ale co ci nie pasi? No. Widzieliście jaki realizm tutaj jest? Trzeba przypiąć. Można sterować, ale jest trudniej. Kurwa, przepraszam. Na kłódki. Ej, ale obadajcie ta woda. Ej, tu jest lepsza woda. Tu jest seryjnie lepsza woda, jak w niejednej kurde grze AAA. Zajebista jest woda, kurde. Klimacik jest. Dobra. A ja mam to postawić. Belekaj! Ja? Będzie? Chyba nie. Muszę A tam! Ja. Fajnie. Fajne, fajne. Kurde. Zajebala. Źle? No co? No... Ja... Czemu nie włazi?
No. Dobra, jeszcze ino 5. Kurde, pójdzie na szybkości, spokojnie. Ciulik zaruby, co ty gadasz? Fajna robota. Kandydat na grę roku. Grę roka. Teraz już idzie ładnie. Jest już wprawa. Dobra. I no te kierunki mi się mylą cały czas. No ja to tak powinienem patrzeć. O, tak. Tak. Liczymy na ciebie. Liczymy ci czas. No fajnie. Wjeżdża biała mewa. Jak nie słychać? Słychać. Perfekt. Widzicie jaką już wprawę mam? No idzie brawurowo. Jedzie, jedzie. Jeszcze ino 3. A jak w środku są narkotyki? No, to nie moja wina, no. Siema, Amarel. Ta kamera mnie wnerwia trochę, ale no cóż. No, był drift. Konkretny. Dobre. Dobrze idzie. Mam już tą wprawę. Mam tę moc. Narkotyki wiózł i se spróbował, chyba. Próbeczkę. Uh-oh. Exactly. One eternity later. Nie no, to jest dobra gra, bo takie gry uspokajają, a ja już tak nie lamię w tych symulatorach. Mogę powiedzieć, jestem trochę dobry. Dobra. I ostatnie. Siema Fefek. To jest gra, która ćwiczy cierpliwość. Szpiegowska. Cio. Cio, bo sztum.
LOL. Podług mnie to jest krzywo, ale okej. Fajnie, ale po co? Nie no, szpan. Ale woda ładna. Trzeba przyznać. O! Achtung! Ej! Dlaczego jest load containers 3/5? Nie idzie do wody wrzucić kontenera, właśnie to jest problem. Jeszcze jeden! What? Ej, tego nie było w umowie, panie szefie. Halo? Halo, szefy? Co się dzieje? Szefunia. Trochę krzywo. Tam, panie. U siebie, jakbym u siebie robił, no to dobra, ale u obcego... U obcego to wiadomo. Okej, to jest... Pyk, pyk, pyk! Ej, a co by się stało, jakbym... A, nie mogę teraz podnieść. Ach! Miałem taki fajny pomysł. Żeby na jednym unieść. Jak szef. Container. Nie, w tej grze się nie ładuje tylko. Zobaczycie. Jest cała gama możliwości. O Jezus, ten ship collision. Dupc to. I się śmiej. Idealiozo, moi drodzy. Profit, patrzcie, damage 0. Yes! Taki jestem dobry. New missions available. Patrzcie, czekamy na misję w Polsce, aż będzie. Tylko właśnie, coś ta mapa trochę dziwna. Kurde blaszka, bo... ja tutaj nie widzę helu. Coś tutaj ewidentnie brakuje. Jaka to ciężka praca, no. Under control. Dobra, bieremy. Hel wykopali. Welcome to second tutorial missions. Your plan is to... Będziemy dokować statek. Ja cię. Ja. Vertical slider, jest. Ole będzie. Now you can try. No dobra, kurde mele. To gdzie ja mam dopłynąć? To będzie dobre.
O kurwa. Płyna. Nie płyn. Czekajcie, bo ja na razie nie ogarniam, o co chodzi. Czy ktoś wie? A czekajcie, on się obraca, tak? Czy on tak... Rozpędzałeś się tylko bardzo powoli. Ale gdzie ja mam w ogóle... Ej, płynie! Płynie! Chyba... Płynie? Płynie! 46 na godzinę. Więcej już nie mogę. Płynie, kurde. Zapinkala. Powiem wam. Żebym się nie rozbił. Trochę za fest kręciłem. Gra testuje cierpliwość. No tylko... Gdzie ja płynę? Powiedzcie. Chyba tam. A, cała moc, kurde, cała moc. Distance to dock. Czyli dobrze płynę. Dobrze, tylko powoli. Dawaj crash test. Kurde nie, ja chcę dobrze zadokować. Zbliżam się. Tam masz dźwigi. No, chyba tam. Albo tam. Raczej tam to będzie. Ej, no ale co chcecie, to jest symulator. To musi płynąć wolno. To jest realistyczne przecież. Kurczę, blaszka, dobrze jest. Tu jest distance to dock. Jestem pewien, że przyzwonisz. Nie mówię nie. Dobra, Mietek. Skręcamy. Diametralnie. Tam musimy wpłynąć. Dobrze idzie. Dobra, halt! Halt! I cała moc, kurde. I można śpiewać. Farewell and adieu to all Spanish ladies. Farewell and adieu to the ladies of Spain. Tarararara, jak Jozaro przypierdola. Ola, ua, la, la. Siema, majster. Pasunie jest, daje. Na pełnej. Kurdyno. Dobrze, jeszcze 1300. I hak mały. Będzie dobrze, kurde blaszka. Będzie dobrze. A, już widzę te miejsce. Tam jest. Tam jest taki kwadracik, widzicie? O. Patrzcie, jak to można oddalić fajnie sobie.
Ej, w ogóle fajna jest grafika w tych symulatorach, nawet nowożytnych, wam powiem. W ogóle zajebista woda tutaj jest, naprawdę fajna. Dobra, i teraz tak, trzeba już zacząć kręcić. Co by się wyrobić? Dobra, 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 szefie. Szefie! Kuźwa. Szefie! W prawo! Cała w prawo, kurwa! Jebnie! Dobra, nie jebnie. Jest cała w lewo, a nie, kurwa! Na lewo! Dobra, prosty kurs. Dobrze. Dobra, lekko już zwalniamy. Troszkę w lewo. Dobrze będzie. Dobra, już zwalniamy pomału. Dobrze, idzie. Easy jak wiadomo jak co. Dobrze. Dobra, lelo. Na 15. Albo nawet mniej. Kurde, dryf mnie doniesie. Patrzcie, są mewy, przelatują. Dobrze, wejdzie gładziutko. Rdebele. Dobrze. A tutaj byłem wcześniej. Na dźwigu. Ej, płynie on coś. Teraz zgazujemy. Ja byłem na minusie. Co ja miałem płynąć? Dobra, gazu. na pełnej. No płyń, no. Patrzcie, ja to taktycznie zrobię. Na pełnej. No mi skręca trochę, ale minimalnie. Dobra. Dobra. Dobra, do tyłu! No, nazot! Cała wstecz do 100 000 beczek kartaczy. Dziękuję, nie zdał pan. To nie jest takie proste, kurde, jak wam się wydaje. No dobra, już. Ej, no, mi go fale znoszą. No i to zaś rośnie. Ja pierdolę. No nie udupię, no. Aha! No dobra. Dobra, statek cały. Fajnie, nic nie uszkodzone. Teraz co robimy? Unloading. O, curwa. No może być dobre. Gra się zlitowała. I teraz na opy trzeba ze statku. O Jezu.
Moje ulubione. Dobra. 3 hours later. Ja już po tych wszystkich symulatorach to już będę mógł być naprawdę każdym. Astronautą, operatorem koparki, stoczniowcem, żołnierzem. Sznitą, dokładnie. Sznitą. Przepraszam. Będę jak czat. Na wszystkim się będę znał. A, minimalnie. Fantastic. Dobra, jedymy. Container almost green. Almost. Yes. Mewy nam je srają, ale ja się tym nie przejmuję. Nie ma się czym przejmować. Dup. O, sorry, pod filtrze. Pop filter. No ho. Yes. Siema Daria. Tak, w wielkie maszyny będę grał. Jeszcze ci. Ej. Ja tu czas przyspieszę. No jasne. No. A ja się z tym sram. A ja tu mogę speed-upa walnąć. Kurde, patrzcie. Jaka beka. Ale za szybko, za szybko. Pa, pyk, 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 pyk. A ja się dupcie z tym. Jak głupi jakiś.
Fale jak kurde na sztormie. O, troszkę przyjebałem za fest. No i pyk. Dobra, kurde. Jeszcze dwa. Ta gra się nazywa Ships 2017. O, sorry. Dobra, rym cym cym. Stopy dym. Pyk pyk. Ej, w statku też tak mogłem zrobić. I by nie płynął tyle, tylko 4 razy szybciej. Niklaus. Motherfucker. What you doing? A wy też żeście nic nie powiedzieli. Jeps. Dobra, ostatni. Ostatni. A Skywon jest. A tu! O, sorry. Jep. Sorry. Ej, aha, to auto jest tam. Dobra, jolo, 8. Ta woda, oby się gotowała. Dobra, na 4 bez szaleństw. Co jest nie tak? A, dobra. Es ist fantastysch. Coś mamy zdupione? Nie, wszystko ok. New missions. Through storm seas. Dobra, robimy. Bo mnie, kurde, wciągło mnie. Wciągłem. What the fuck? Ja to muszę ściszyć, bo to jest za głośno. Czekajcie. Back to the shipyard. To jest tak. To tak nie może ryczeć, wiecie? Muszę do menusa wyjść. Options. Mysk. Overall volume 30 tak damy, FX też damy tak, o. To kurde. Nie wytrzymie. Nie wytrzymie. Dobra, dawaj. Sztormy. I co ja mam? Ja mam płynąć! Leave the port. Dobra, 4. I płyniemy. O kurwa, ale mnie znosi. Pa, co się dzieje? Jeb! O kurwa.
To się chyba nie uda. Coś takie mam wrażenie. Dobra, jeszcze raz. Ej, to będzie trudne fest. Patrzcie, co tu się dzieje. Ale patrzcie, jak ta woda zajebiście wygląda. To jest ten statek, co go... To jest ten statek, co na niego się w Call of Duty 4 skacze na początku. Dobra, idziemy very slow. 12 km. Konturujemy troszkę w lewo. Damy sobie prędkość 2. Idzie. Ale jak to ciężko, kurde bele. Jak to trzeba kontrować? Dobra, wychodzimy. Wychodzimy. Będzie dobrze. Uwaga na uboty. Tak. Dobra, będzie dobrze. Będzie dobrze. Dobra. Kapitanie. Full speed. Dobra. Dobra, jadymy. Dobrze jest, kurde. Ej, ale mi aż tak się zimno zrobiło, taki kurde. Taki oby, tak obym tam był. Tak jak się na tą wodę patrzę, nie? To aż tak... Immersion. Teraz skręcamy. O, zafes, zafes, zafes. Byłoby jak naprawdę, no 4D. Dobra, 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 dobra. Dobra. Dwójeczka. I na spokojności. No nie ma żartów. A zaraz wyskoczy kurde megalodon i wdupi na obiad. Kontra. Góry lodowe. Distance to second port. Łopanie, to na 8. Kita gaz. 50 i czulowy. World Ship Line. Kurde, biały wieloryb na horyzoncie. Dobra, na razie się nie ma czego bać. Piraci. O jak nim kolybie. Masakra. Od tej burzy zaraz epilepsji dostanę. Jak go kolybie, że te kontenery nie pospadają. W ogóle mam takie dziwne wrażenie, że to tak wygląda, choby się płynęło takim małym stateczkiem. Że on nie robi wrażenia normalnego statku, tylko że on jest taki malutki. I że to się w ogóle dzieje w jakiejś kałuży, czy coś takiego. Tak, jakoś tak dziwnie. Proc się pali i się artefakty robią. 6 razy 8, no pewnie tak.
Zobaczmy, jak to wygląda normalnie. No, teraz jest poważnie. No. Ej, ale głupio. Nie mogę tak. Muszę przynajmniej na 4. What you do with a drunk sailor? What you do with a drunk sailor? Dobra, kurwa. Nie mam czasu. Kurwa! Cała wstecz! Cała wstecz! Cała wstecz! Ja pierdzielę. O kurwa. Ej, ale... Ja to mam opłynąć? Ląd! Dobra. Brawo. Na pełnej. Kurwa. Kaj się ta wyspa kończy. W prawo! Kurwa! To się nie skończy dobrze. To się nie może dobrze skończyć. Czekaj. Dobra. Nie jest źle. Pady PS move dla żmija. O kurwa, muszę dowieść. Za ważne, to są za ważne rzeczy. Ej, co tu pływa? A, jakaś barka, chuj tam. I ja mam do tego wejść. I chyba podupcyło. No w życiu żyjącym. Jak? Nie ma opcji, ja nie wycyrkluję. Kurwa, zwolnij. Nie ma opcji. Ale mnie kolebie, jo to dupca. Dobra, czekajcie. Pójdziemy tak w prawo i się wycofię. Taki byłby plan. Ej, ale go kolebie. Ja nie... O kurwa, jebnie. Szefie, jebniemy. Jerona! Dobra, kontra. Nie, no nie ma opcji. Kurwa, no nie wiem. No nie wiem. Dobra, mam plan. Czekajcie, tak. I ciulamy teraz nazot. Dobra, nazot. O. O. Dobra, tam! Nie, kurwa, tak! Nie! Kurwa, rozjebę!
Prostuj się! Rubasie! Dobra, dobra, dobra! Kurwa! Słabo mi! Azot! Ja pierdolę. Nie ma opcji! Co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, dobra, kurwa! Nazot, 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 nazot! Cało nazot. Jo, co ty robisz? No! No, dobra, dobra. Delikutaśnie. Nie kręć już, kurde, prostuj się. Dobra, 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 dobra. Kurwa, już się zaraz pożygą. Już by na żigą zaro. O! Co? Ja pierdolę. Co się stało w ogóle? Co się stało z moim statkiem? O, kraken. Kraken pożarł mój statek. Rozbujało mi jest niedobrze aż. Dobra, ja tu skończę odcinek na YouTube'a. Także dziękuję pięknie za uwagę. Zostawcie łapkę, śledźcie mnie na Hitboxie, na Facebooku. Linki w opisie filmu. Dzięki, cześć.